Sinamenye yuko nzo kwibaruka umwana umwe, ariko ngiye kwipimisha muri échographie baca bambwira yuko nzovyara abana babiri. Ca ngumana nyene ivyizigiro yuko nzokwibaruka abana babiri, ariko maze kwitura kw'ivyo bitaro vya hôpital yo mu Ruyigi, hanyuma nyene biragorana nyene, bibaza ngo nza kwibaruka nkuko abandi bibaruka, ariko nyene biragorana. Mvamwo ndisabira yuko bongiriya césarienne, hama nyene baranyumvira. Maze kubikora, bamaze kubankuramwo, baca basanga barafatanye. Oya, buryo ntabwo dufise, kuko ntubu twe turi bantu nikora, twari dutunzwe nyene n'uburimyi. Umva yuko uburimyi butovamwo ayo mahera yofasha aba bana. Iciza no gusaba nyene, nguma nsaba ubufasha kabisa yuko bwoboneka, hanyuma nyene na nyakubahwa nk'umukenyezi w'umukuru w'igihugu agashika ahantu, hanyuma n'abajejwe agateka k'abana bagashika ngaha, hanyuma bagaheza bagatabaza amakungu mu bindi bihugu, bagatanga iki kibazo canje kugira ngo abaganga bo bakora baboneke. Bakunzi ba FTV, reka tubaramutse, tubashimira kuba mwaraduhisemwo kwama mudukurikirana. Reka dushimire abamaze kugira subscribe. Iyo tuje imbere ya kamera tuba dufise amakuru mashasha tubazaniye. Uyu munsi turi mu bitaro vya Rwakarede, aho twasanze abana babiri bavutse bafatanye. Twabasanze ngaha rero kugira ngo tuganire n'abavyeyi babo ikibuze kugira ngo abo bana batandukane. Igitangaje muri vyo, bamaze amezi 6 bafatanye, ariko kugeza uno munsi ntibaratandukana. Nivyo twaje kutohoza neza, tumenye ikibazo gihari kugira ngo ntibabe baratandukanye. Turabaramukije. Yego, n'amahoro. Murakomeye? Yego, gake gake nyene nkuko mubibona. Mwidondore abariko baradukurikirana kuri FTV. Jewe kazina nitwa Bucumi Kosesa, nkaba mvuka mu ntara ya Ruyigi, komine Ruyigi, zone Ruyigi, umutumba Ruyigi Rirare, agatsimbiri Nyakabanda. Ni wewe mama w'abana nimba ntibeshe? Yego. Mutama, turakuramukije. Nanje ndabaramukije. Ku kazina nitwa Nimbona Gilbert. Yego. Ni papa w'abana? Yego, ni papa w'aba bana. Abana bavutse bafatanye, mbega mugitwara imbanyi canke mukifise, mwari mubizi ko muzovyara bafatanye? Oya, sinamenye yuko nzo kwibaruka umwana umwe, ariko ngiye kwipimisha muri échographie baca bambwira yuko nzovyara abana babiri. Ca ngumana nyene ivyizigiro yuko nzo kwibaruka abana babiri, ariko maze kwitura kw'ivyo bitaro vya hôpital yo mu Ruyigi, hanyuma nyene biragorana nyene, bibaza ngo nza kwibaruka nkuko abandi bibaruka, ariko nyene biragorana. Mvamwo ndisabira yuko bongiriya césarienne, hama nyene baranyumvira. Maze kubikora, bamaze kubankuramwo, baca basanga barafatanye. Baca baragira ubwoba nyene, barambwira ati: "Wihangane, ati abana bawe barafatanye." Cica mbwira ati: "Nta na kimwe, byose Imana irabibona." Jewe nyene baca barankura muri bloc nyene, banjana ku gitanda. Hama rero ntaguma numva nyene amakuru, baguma nyene bafise amakuru menshi menshi. Baca bavuga ati: "Mubajane mubapimishe." Bamaze kubapima, baca basanga umwe afise umutima wiwe, undi wiwe. Baca rero bababwira ati ni kubajana ku wa Karede i Bujumbura. Kugeza rero n'uyu munsi, hari kw'itariki 26 z'ukwezi kw'11, bakaba rero bageze aha, tuca tuhagera kw'itariki 27 z'ukw'icumi na rimwe bukeye. Kugeza rero kw'itariki ya 29 z'ukwezi kwa gatanu z'ukwezi kwa kane, n'ubu rero ndacarahangira n'ivyo mwibonera na mwebwe. Yego. Ego, haheze amezi 6 abana batarabatandukanya. Hari ikibazo ikihe kugira ngo ntibabe baratandukana? Ikibazo kiriho, tumaze gushika ngaha, jewe kuko nari nasinzikaye, abana babavurira kwabo, naje kwanje, hanyuma ndakira. Maze gukira, baca bampa aba bana kw'itariki 24 z'ukwezi kw'11. Muga mu nyuma zaho, sinzi umugiraneza yantangiye amahera 700,000, barabajana muri scanner, ngo acabona yuko bafise ibihimba basangiye, nk'igihimba gikuru, ngo igitigu, ngo baragisangiye. Haca rero bavuga ati ngaha mu Burundi turabona yuko ata. Sivyo twoshobora. Ati buraguma ngaho urindira Imana yo mwijuru izokora. Ati iki gikorwa cawe kizokorerwa mu bihugu vyo hanze. Kugera n'uyu munsi rero ndacaroreye nyene, nizeye Imana yuko izobikora. Yego. Urumva ikibuze ni iki muri make kugira ngo uje hanze? Barakuhaye transfert yo kukurungika hanze? Oya, ntiraboneka, oya. Bishitse bakabaha transfert yo kuja hanze, uburyo bwo murabubona ko muzoba mubufise? Oya, buryo ntabwo dufise, kuko n'ubu twe turi bantu nikora, twari dutunzwe nyene n'uburimyi. Umva yuko uburimyi butovamwo ayo mahera yofasha aba bana. Iciza no gusaba nyene, nguma asaba ubufasha kabisa yuko bwoboneka, hanyuma nyene na nyakubahwa nk'umukenyezi w'umukuru w'igihugu agashika ahantu, hanyuma n'abajejwe agateka k'abana bagashika ngaha, hanyuma bagaheza bagatabaza amakungu mu bindi bihugu, bagatanga iki kibazo canje kugira ngo abaganga bo bakora baboneke, kuko ubuhinga nyene buratandukanye. Mu bihugu vyo hanze bavuga yuko iki kibazo bogishobora, ariko gushikayo niho kigoye. None hari akanimero ka telefone canke ka Lumicash canke Ecocash mushobora gutanga kugira ngo uwifuza gufasha wese ahari ari mu Burundi aravye ikiganiro ashobore guterera? Ego, agatelefone turagafise, naho vyashitse bakakanyiba, muga bakani nkoresha nomero za telefone. Ari ntushaka kurungika kuri Lumicash, 61 19 23 52. Iyo Lumicash yanditse kuri inde, kw'izina ryitwa gute? Bucumi Kosesa. Bucumi Kosesa. Reka tubashimire, twongera tubizeza yuko bizokunda bikagenda neza. Ego, bizogenda neza, Imana yo mwijuru irabibona. Mutama, turabakengurukiye. Ego, namwe turabakengurukiye kuko ntimwaje kutugirisha ikiganiro. Yes, reka ndabibutse ko kuri micro mwari kumwe na Arthur Patmix, inyuma ya kamera yari YC the best kuri FTV. Guma mukurikirana ibiganiro bishushe kandi bishasha, turabakunda.